Цавӕр хоры мыггаг ныссадзын хъӕуы, цавӕр техникӕ у хуыздӕр, уыимӕ цавӕр программӕйы хъӕуы бацархайын. Хъӕуон хӕдзарады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыцы фермертӕн уый тыххӕй радзурдзысты сӕрмагонд ӕххуысы центрты. Сты республикӕйы алы районты. Фӕзындысты фермертӕн ӕххуыс ӕмӕ хъӕуон кооперацийы рӕзты федералон проекты фӕлгӕты. Куыд кусынц, уый тыххӕй дарддӕр ме мкусджыты ӕрмӕджы. Йӕ чысыл фермӕ Тлаттаты Аслӕнбег байгом кодта 6 азы размӕ. Уӕд бацархайдта паддзахадон программӕйы ӕмӕ райста хъӕугӕ ӕххуыс. Гранты фӕрцы 500 000 сомӕй самал кодта стурвосы 15 сӕры. Сындӕггай йӕ фермӕ рапарахат. Стуры нымӕц дыууӕ хатты фӕфылдӕр. Ууыл Аслӕнбег ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕллойгӕнгӕйӕ сӕйрагдӕр у дӕ куыст уарзын. Балӕвӕрдтон хъӕууон хӕдзарады министерствомӕ грантмӕ гӕххӕтт ма мын баххуыс кодтой, радтой мын 500 тысяч. Ацы хъуыддаг афтӕ у, адӕймагӕй гыццыл куы нӕ уарза, стӕй ӕрмӕстдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ацы куыст нӕ, цыфӕнды куыст куы кӕна адӕймаг ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, уӕд тынг зын у уыцы хабар кӕнын. Айтӕ афтӕ, мӕ ӕртӕккӕ куыд фӕзӕгъынц, Кӕстӕртӕ уже ахӕм куыстытӕ бирӕ нал уарзынц, иууылдӕр рӕстӕг ахӕм ӕрцыди. Фермер ацы аз йӕ зӕрдӕ дары паддзахадон ӕххуыс райсыныл. Уый фӕдыл бацӕудзӕн районы хъӕууон хӕдзарады управленимӕ. Фермертӕн ӕххуыс чи кӕны, уыцы центрмӕ ӕрвылбон ӕрбацӕуынц горӕтгӕрон районы цӕрджытӕ. Специалисттӕ ӕмбарын кӕнынц алыгъуызон программӕты архайыны фӕтк. Фарстатыл бакусынц афойнадыл. Фарон паддзахадон программӕтӕ сӕххӕст кӕнынӕн рахай кодтой 380 милуан сомы. На сегодняшний день у нас идет программа. Абоны бон махмӕ кусы бинонты фосдарӕн фермӕтӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн ӕххуыс кӕныны программӕ. Кӕй фӕнды дзы бацархайын, уыдоны документтӕ исӕм. Уый фӕстӕ ацӕуӕм фермӕмӕ, аиварс кӕнӕм ӕппӕт аиппытӕ ӕмӕ хъӕндзинӕдтӕ. Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн ӕххуысы центртӕ фӕзындысты фарон. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ фермертӕн у удӕнцой. Ам ӕххуыс кӕнынц суанг хоры мыггаг ӕмӕ кусынӕн хуыздӕр кусӕнгарз равзарын. Уртаты Юрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрвылаз фӕзынынц ног минералон хъацӕнтӕ ӕмӕ хи бахъахъхъӕныны фӕрӕзтӕ. Уымӕ гӕсгӕ фермертӕн сӕ хӕдзарадты сӕ бон у пайда кӕнын нырыккон технологитӕй. Мах хъуамӕ байтауӕм 15 мины гектары надхор, минӕмӕрдӕг картоф ӕмӕ халсартӕ. Ӕмӕ уыцы нана надхор, цавӕр надхор та хъӕуы, мах сын уый амонӕм, цавӕр сорт райсой, кӕмӕй райсой, цас удобренитӕ бахӕссой. Хӕдзарадты нымӕц Цӕгат Ирыстоны рӕзы. Уый тыххӕй зӕгъынц профилон министрады дӕр. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады управленийы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, районты цӕрджытӕн ӕххуысы центры дуӕрттӕ кӕдфӕндыдӕр сты гом. Агропромышленнон комплексимӕ баст фарстатӕн адӕмӕн райсӕн ис дзуапп ӕмӕ консультаци. Алы районы дӕр нӕм ис ӕртӕккӕ хъӕууонхӕдзарадон управлени. Ис дзы управленийы хицау, ис дзы специалисттӕ, агрономтӕ, зоотехниктӕ, бухгалтертӕ. Алы бон дӕр кусынц ӕмӕ цӕттӕ сты, цӕмӕй уын консультацитӕ радтой, уый тыххӕй. Пъамидор зайын кӕнынмӕ, джитъри зайын кӕнынмӕ, нахторы куысты, цыдӕриддӕр ис хъӕууонхӕдзарадон куысты, растениеводческий продукци кӕй хонынц, еуым сты цӕттӕ ӕмӕ кусынц. Амалхъом адӕмӕн ӕххуыс райсыны сӕрмагонд центртӕ ис республикӕйы алы районы дӕр. Адӕмы курдиӕттимӕ кусынц райсомы фараст сахатӕй изӕры ӕхсӕз сахатмӕ. Бӕлвырддӕр информаци базонӕн ис Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ хойраджы министрады официалон сайты. Брытъиаты Феликс, Пелиты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.